Nyob zoo me ntxhais Hmoob tus me neeg kuv hlub, kuv thov txim yav tas dhau los ntawm koj thiab kuv wb txoj me kev hlub. Yav tas dhau los kuv twb tau cog lus rau koj hais tias txawm hauv lub ntiaj teb no neeg yuav coob npaum li cas los yog tseem muaj lub ntuj thiab daim av ces wb yuav sib hlub mus kom tag wb tiag. Tab sis kuv ua tsis tau li wb cov lus cog cia. Tsis yog hais tias koj yog neeg txom nyem es kuv thiaj tsis xav hlub. Nws twb vim yog kuv niam kuv txiv luag tsis pom zoo rau wb sib hlub. Txawm li cas los kuv thov kom koj zam txim rau kuv nawb mog. Yog muaj ib hnub twg koj ntsib tus neeg uas hlub hlub koj lawm ces koj yuav tsis nco txog ib tug neeg uas siab phem li kuv no lawm. Kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tsuas lam ua raws li tej laus lub siab nyiam xwb. Kuv tseem nco nco koj, tseem hlub hlub koj kawg li os. Koj puas paub hais tias qee lub sij hawm kuv xav txog koj, tsuas mus mloog tej nkauj kho siab, cov nkauj uas thaum ub koj hu, ua hnub ua hmo nyob rau hauv kuv nruab siab tsis ploj, ua wb tej qub dub los saib. Txawm li cas los kuv yuav khaws koj cov dub nrog kuv mus ib sim os. Txawm kuv yuav mus muaj cuab muaj yig lawm los koj cov dub kuv yuav tsis tshem tag. Kuv me nraug Hmoob, yog hais tias koj mus ntsib tus neeg uas hlub hlub koj thiab tus neeg koj nyiam lawm no ces kuv tsuas thov ib lo lus ntawm koj ua zaum kawg os mog. Txawm hais tias kuv muab koj nploj lawm, kuv yuav tsis qhib koj mus ib sim, tiam sis tsuas thov kom koj hais ib lo lus pub rau lwm tus hais rau kuv mloog, kom kuv lub siab thiaj muaj koj ib lo lus. Kuv tseem nco tau hnub wb sib ntsib zaum kawg, koj tau hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij mus ua li tej laus nyiam, ces koj mam ua ib siab tsis yuav poj niam. Kuv yeej ntseeg tau hais tias koj ua tsis tau li ntawd. Kav tsij mus yuav poj niam npaj koj lub neej nawb mog. Tus zoo li kuv no txawm koj tos los xyov wb puas sib tau lawm. Tsis txhob nco kuv, ua ib siab mus hlub hlub luag. Kuv qhia rau koj paub hais tias yog muaj ib hnub twg koj tau tuaj hnov kuv cov lus no ces thov ho nco txog kuv, tsis txhob ntxub kuv thiab mog. Kuv los tsuas yog ib tug neeg uas ua tsis tau li kuv lub siab nyiam xwb. Me nraug Hmoob, kuv yuav nco koj mus tas kuv lub neej txoj sia os. Nco ntsoov nraim tsis ploj hauv kuv nruab siab. Kuv thov kom koj ntsib tus neeg koj nyiam, tus zoo li kuv no ces mam ua ib siab nyob nrog kev npam kev khaum. Kuv yuav tsis tu siab rau ib tug neeg zoo li koj li os. Me nraug Hmoob, tiam no ces ntshe tsis muaj hmoo wb sib ntsib lawm mog. Mam rau rau siab mus ua koj lub neej kom zoo ruaj khov. Kuv mam li nug koj mus nyob rau tom qab. Txawm koj tsis nco tsis khuv xim kuv lawm los tsis ua cas, ces kuv mam ua tus khuv xim koj tas txhua yam. Zaum no ces kuv tsuas los ntsib koj zoo li npau suav, lwm tiam yog muaj kuv mam rov los hlub koj dua me nraug Hmoob.